Oyoleka nombelembele. Oyoleka sehloko sofelemsi. Nomfana uyamemeza nombelembele. Yeah, Ebahlalini sibuyile abafana bantoni Bakangqizi. shiya indoda imile efondini Sure. Dlamini Qengeba siphethe amadoda amakhulu namhlanje efondini siphethe into ezibalulekileyo into eziyumyum ke into esizoduma ngazo izinto ezifuna uduma ngazo ke guys siphethe special guest apha enkqubeni yethu namhlanje into kaDikela fondini Dikela khawubulisa abahlali efondini bakhuluwa mandiqale ndibulise apho kuwe studio Gambo. Ndibulise apho kuni koQengeba. Ndingamadoda amakhulu ke madoda ndithetha ngolo hlobo. Ndiyazibona into zo ace pha andikhohlwa ke ngo-ace ukubana li-ace nyhani nawo okanye noba leli ace libalayo okanye alibala uba kukho ace wespade kukho ace wefly kodwa into ebalulekileyo ke bakhuluwa mandibulise kubabukeli baxhasi bakanxesi. Ndisemtsha ke apha ndiyafika ndingumakoti bandiphathe kakuhle mani. ewe ke Qengeba ufuna ugalela apha efondini ke sikubone nawe usemnxebeni naye Yeah. Semoyeni. Bandibulise madoda ndiqale ndibulise apho kuni uDlamini apho simgqibele kudala le ndoda le fondini ngathi kandiginyole ligoli akandigoli liyiginyile le ndoda yabo Buyile buyile. ndibulise iguest yethu madoda apha namhlanje uSomila ndibulise kubabukeli bakangcizi sikhona ke namhlanje sawushiya indoda imile into kaDikela man andiyazi man sike sakubona phaa kuTikTok uphethe ezinye iindaba phaa iindaba phofu bezicinga nathi qha ke siqonda uba siyafuna man khe siwe ubone uba kwenzeka ntoni akukho usichazele into kaDikela sidityaniswa yintoni nawe mfondini Gambo mama ndilithathe elithuba ndingawufudumezi umvubo abahleze ixesha lindishiye bakhuluwa. Inkulu into ezayo kule ipasika. Inkulu nje le nto izayo kule pasika apha emagqunukhwebeni ayiqali ukwenzeka le into. Ngiyitumente yesihlanu laa nto yi-5th annual Easter tournament katata umoko le. Itumente eyayiqale ngonyaka ka-2022. Ngo-2022 wazalwa umntana wasiwa esikalini bhuti wakhulisa umntana. Nawu umntana ugqiba iminyaka emihlanu. Sele unembali eyibhalileyo ke laa tumente katata umoko. And into especially ke ngayo into yokokubana amaqela akukho lula ukuyiphinda uyibamba laa ndebe uyibamba kube kanye usuke kufike elinye iqela ithi ke loo nto i-competitive kakhulu i-unpredictable akho mntu uyaziyo ubana this year izawuba ngubani i-champion imnandi ngolo hlobo kodwa ezona ndaba zimnandi uba xa sesihleli phasi iyimoko Sports Foundation thina abantu bancedisa la organizing committee. Utata umoko ke uGatyeni wasicela wathi masi-introduce other sporting codes masiyipromote into ye-diversity masiyipromote indaba ye-equality masiyipromote indaba ye-fairness ukwenzela uba all the sporting codes all the communities according to isport zikwazi ubhenefitha kule ngxowa ayibuyisela kwii-communities. Kulo unyaka abakhuluwa bam ziyaduma kulo unyaka ngumbhoxo ibhola yomnyazi i-netball ibhola ekhatywayo ngamanqindi. Ithi ke lento yonke lento izabe iphaa kulaa mbizi kabe kuphekwa kulaa mbizinye ithi ke lento all the communities all the genders now uyazama ukuzi-accommodate ndizama ukuthi ke eyakulo unyaka especially ingakumbi xa igqiba iminyaka emihlanu izele laa tumente la foundation ayingomaxabiso mntanam ayingomaxabiso yiWi-Fi mntanam ngu-unlimited kuba ke xa unlimited kuthiwa zizi ezivayo mayize izongena kuba xa ujonga embhoxweni imali ebekiwe embhoxweni inkulu kakhulu ngamashumi amathandathu amawaka 60,000 rand. Ithi ke le nto apha kuzawuawadwa iinkunzi kuzawuawadwa amadoda asebenzileyo azibonakalisileyo kodwa xa besithetha sithe unomyayi uzawubamba ikhuba nto zakuthi uba ufuna umbona akazusibukela nje siphethe ikhuba sihle sinyuka neenkomo
ithi ke lento ukuba ngaba iqela liyafuna uyiphumela indebe kula 60000 kuzawufuneka lisebenzile indaba ezimnandi zezokuba sekukho amaqela andizowabiza ngamagama semabini asuka ngapha eJoburg athi sikhona siyeza ithi ke lento ithi ke lento ke Qengeba nakuwe Gambu nakwezizi iyabonakala into yoba iyakhula itumente kwaye into yoba ikwazi uba nomtsalane kumaqela ngaphandle sifuna loo nto yaphuma kwesaa sigaba soba kuthiwe yitonament yengingqithile kuba kuzukhumbule utata umoko ngusomashishini kwaye usebenza kwiindawo zonke apha eMzantsi Afrika ithi ke le nto laa nto yibenefit the entire community lapha eMzantsi Afrika sinawuthi hayi sibange isigaba esithile kodwa mandiyithethe esesibini price iza kuba ngamashumi amathathu amawaka 30,000 rand yisilivere leyo ze eyesithathu xa ndithetha ngebronze lishumi elinesihlanu lamawaka ngu-15,000 uxa uqwalaselayo ke igephu uba ngu-50% makubekho umahluko makucace amakhwenkwe emadodeni ze eyokugqibela eyesine uba kuzukhumbule ke nakweyiphi na itumente akuzange kwaze kwanikezelwa okanye kwanikezelwa iwonga kothiwa phuma indawo yesine kodwa utata umoko nalaa foundation uthi masibanike aba bafumene unumber 4 sithi sibanike ngoku amawaka asixhenxe anamakhulu amahlanu 7,500 ngumbhoxo lo kuwodwa make ndinilinde mhlawumbi ikhona ndifuna iphefuna niyibuze kulo mbhoxo phambi koba siqhubeke bakhulu Dikela ndim lona ufuna uthetha Fondini. Hey, ndiyava uba kule igemu sinayo neboxing. Ugambu ke kudala manje singxolela apha. Ndiyafuna uba ayosimela phaa Fondini. Kudala ndingxolela ko-stage. Qengeba ikhona ufuna uyilungisa apha kuGambu Yini Dikela ndifuna ubhalisa uGambu. yabona ke into kaQengeba awudikela nawe Dlamini noko phaa emanqindini hayi ndimhleshela Ukhona ufuna uyilungisa. hayi into yam mhlawumbi yakhona phaa kwijaji ziqhaqha ii-credentials zam aziphelelanga i-WBC andikazibhali itest kodwa ke hayi andoyiki Sikufuna wena baba kulolona bhuti. Sikufuna apha ungenelele phaa Gambu. Yini Fondini? imake Yini? into kaQengeba mani into kadikela into bendifuna uyazi mna ne yazi besidla ngova nje amahemhem wale tournament bakwi-tournament ethile siyibone ke sometimes ko-Facebook and stuff khakusixelele nje ungabikho mde kakhulu uba utata umoko le tournament wayicinga njani 2022 kwenzeka ntoni ukuze liqale i-tournament xa sincokola naye mkhuluwa uzukhumbule utata umoko by profession ngutitshala esikolweni wayenguprincipal edlalisa imidlalo kodwa ngenxa yokhula umntu nokhula iintsiba nocinga waphuma apho wayekhona kwi-professional teacher wawazimela wakhangela isonga for abantwana bakhe ibingumntu ebekade kudala eyenza le nto kodwa ngokwezinye ii-activities not ngemidlalo wathi xa icinga into yoba feke yenzile into emile wathi okokuqala mandakhe istadium mandakhe amabala ukwenzela into yobana le vision yam izoba yilegacy ezawulasta forever nakwisizukulwana yinto ewayedala efuna uyenza nto nje wayebhizi esakha istadium usakhe esa stadium ngezandla zakhe wasakha mkhulu wasigqiba wawugqiba wawenza amabala wagqiba wathi ngo-2021 wathi ndoza kuthi ndicinga uba ndigqibile ndilungile ngoku nangamabala yonke into ikhona istadium sikhona ndifuna abantwana bomgquba kulapha iqale khona abantwana bomgquba masisondeze idolophu siyizise apha ezilalini kuba xa ufika phaa ufika kwii-changing rooms nee-showers kuyavaswa ngabadlali abadlali batyitela kwii-changing rooms amabala ufika utyani olungca ibala limthebelele ingakamabala amakhulu ingazii-lofters xa ufika ababukeli baneendawo zohlala ezikumgangatho phezulu kukwiindawo zeengcungcu phaa phezulu bakhe bubuye nyuka phaa uyawuba ngudoli mntanam uyohlala phaa ngaphezulu ithi ke le nto wayenza waqinisekisa into yobana naxa nifika nisuka koomaJoburg nani nizobukela imidlalo nifike ezanto zikhoyo phaa eJoburg nifike nazi apha emakhaya nikwazi uqhubeka niphile le life niyiphila ngapha eJoburg ndizama ukuthi ke wabethwa nje ukuba kukho ezaa stadium yathi akuqala ngo-2022
khange iphinde ime bhuti yakhula khange iphinde iyeke nyaka nonyaka kubakho i-improvement ii-prices zakhona ziyenyuka ziya-increasa nyaka nanyaka up until now ithi ke le nto yivision yokudala nayo kodwa wathi andifuni wabe ndijikeleza ndidlalisa abantwana kumabala angekho semgangothweni ndifuna xa befika apha noba bayalala baphuphe kamnandi abantwana bomgquba iqale ngolo hlobo seyide izotshintsha ngoku uba bangoku ayiseyomgquba kuphela i-attract abantu bangaphandle baza ngaphakathi bazofunda ubomi balapha ezilalini ithi ke le nto once basuka abantu baphaa ngaphandle bezotshwa apha the community yamagqunukhwebe iyabhenefitha kuyathengiswa kutyiwa onqiyoyo pha kutyiwa amalusu indoda ithi ihleka nje ithi betha nje istaff sayo siduru indoda ivungula ulusu ngelaa xesha ithi ke le nto bayabhenefitha omama bayakwazi ubhatala izikul fees zabantwana. Dlamini. Mntakadikela. Dikela, Ndinombuzo man. Asike kancinci nje mntakaqengepha. Mntakadikela ndinombuzo man ne. Andithi mos eyona nto ndicinga mhlawumbi utata uMoko le tumente eyona nto mhlawumbi wayeyijongile mhlawumbi kukukhulisa umntana wasephondweni. Wena ngokucinga kwakho mhlawumbi ucinga ke ngoku kuba apho ephondweni because ndikuve xa usithi ba kukho ii-clubs zimbini zisuka apha eRhawutini ziza kolo cala. Ubucinga mhlawumbi apho ephondweni ngaba mhlawumbi sesiphuhlise enough sesikhona izinto esezikhulile zaphuma out of iMoko tournament kwindawo yoba sibize iitimu ezisuka kumaJoburg apho zine-unions ezinkulu ezininzi because umzekelo apho ndiyacinga sime ngebhoda andiyazi i-P Kings iyahamba kwathini but sime ngebhoda umzekelo eJoburg zikhona unazo ii-Lions unazo ii-Blue Bulls unazo nezinye eziye mhlawumbi ziye zifeaturishe mhlawumbi nokwama-Currie Cup but apho singathi sime ngebhoda so ucinga abantu sesiredi uba singahosta ii-clubs ezisuka kwiindawo ezine-unions ezinkulu. Dlamini kula program katata uMoko leya ngepasika yona into i-event Event kodwa okay. utata uMoko kula komiti yakhe yesport uneprogram utata uMoko eqhubayo. Okokuqala xa sithetha ngezikolo izikolo ziyadlaliswa pha uyaziprovida ngayo yonke into. Xa ubuya une-tournament ezidlalwayo phaa zooma-under 13 ooma-under 15 boys and girls eziqhubayo. Unomntu that is dedicated for laa nto. Kukho amadoda phaa oKhanelo Njozela kooSantos ngamadoda abhizi nezaa junior structures. Xa kuzawudlalwa ngepasika kuqalwa before laa weekend ye-Easter ezaa juniors phaa ziyatyakatyana. Okay. Ziyatyakatyana ii-juniors phaa all the ages sebenzisa la mabala. Isizathu saloo nto kwinto yoba asifuna abantwana bangayifumani ixesha elaneleyo labo lokudlala kuba once kuthiwe yilaa main tournament amabala asetyenziswa ngabantu ke ngoku ezi-local clubs. Now sithi ke ngoma badlale early ze ngalaa mhla wokugqibela bayodlala ifinali abo bekuthiwe ke ngokuba bangquzulene kwashiye ku-1 no-1. Sithetha ngerugby yamantombazana. Irugby yamantombazana ekhowushwa nguSantos zinintsi ke into amagqiyazana aphuma phaa kwezaa age groups kuba xa uthetha ngerabhi edlala phaa kwamagqiyazana aphuma kooqoboqobo koomaxesi kooma-alice koomaphedi nakwezi lali zalapha eDurbanekhe. Xa ujonga inani uyazibala zibe lishumi iintwazana eziphume kwezaa program ziyotsho kwibhoda phaa kwezaa youth structures kwezaa youth weeks. Ithi ke le nto kuneprogram eqhubayo kodwa ngepasika siye sibaprotektha amaxesha kaloku ipasi bamnyama ze kube bhizi. Now sithi mabafumane a special week yabo bayidlale bagqibe kulaa program. Ze ngalaa week ye-Easters sifuna abazawudlala ifinali sibanike ibala labo kodwa abathe bangquzulwana ke ngoba bazawufumana ibronze ze babe khona xa kunikezwa amawonga nabo. Zii-age group ke ezo ngoo-under 15 oo-under 16 no-under 19 ziyatyakatyana zona. Ithi ke le nto ba-accommodated eza youth structures. Yiyo ke le nto amaxesha amanintsi ufika oosisinandi manjezi
oosisi abacoordinate imbhoxo abantu abangoosisi apha kwi-border region bayafumaneka kulaa basoloko bekhona bayabazi abantwana kuba xa kudlala itournament nabasuke Mthatha abangena-opportunity yodlala uyayazi uba kuyaqokelwa ii-players ziyadibana phaa ithi ke le nto bafike bayosulela abanye ngesakhono ze bachongwe nabanye. It's a program eqhubayo ayoprojekthi ye-easter yi-event le ngepasika ze xa ufika ke ngokwapha koMpondo Zihlanjiwe asina-choice mkhuluwa kuleyo Mpondo Zihlanjiwe kuba kutatomoko unayo iprogram yakhe under 21s ikhona tournament ye-under 21s ibiqhuba ngezaa June 16 naphaa yiprogram leyo eqhubayo ihleli khona yona. But undaba-mlonyeni ke ngulo sithi kuloo ndaba-mlonyeni mazilime ziyetyendo zakuthi hayi mazilime ziyetyendo zakuthi kuloo ndaba-mlonyeni. Sizama ke ngoku i-networking sizama ucreate more opportunities for abantwana kuba kukwi-clubs mhlawumbi zawusuka kooma-Joburg izoscouta for ooma-Raiders izawuscouta for ooma-Pretoria Centurion oomanakabhele xa ubheka oomaCape Town ooma-Hamilton. Zikhona ii-institutions kwabantwana mhlawumbi abapase ugrade 12 abafunda benza i-gap year but badlala kwii-local clubs. Iiwusu ziyangena phaa, ii-40 ziyangena ooblawu phaa nomkhumbini bayawukhangela abadlali. Ndizama ukuthi ke le into it's a giving back but eyona nto ke isemqoka yinto yokubana utatomoko unoosomashishini asebenzisana nabo kuya kufakwa isandla ngumgalelo laa nto. Xa uzayiqhobosha uthi yebona bomgquba abantu abafaka imali bancedise phaa utatomoko laa nto ayenza idla ngabantwana bomgquba. So xa usithi kubo soza kuthi le nto i-demographic nobusuka phi yiza apha so that as boys zakuthi ziboba kwenziwa njani eKapa kwenziwa njani eRhawutini kwenziwa njani eDurban. Ithi ke le nto bazawukwazi unetworka. Some of the boys zinee-contracts zee-Bulldogs. Ooyisa abalekile yayiba zii-man of the tournament kulaa tournament namhlanje ooyisa abalekile ngoo-captain kwi-Border Bulldogs. Ithi ke le nto kuyeqhutywa kuyasetyenzwa nto zakuthi. Hayi Dikela, andinambuzo nje ungakho kodwa ke ndifuna nje nam ukuthetha ngale tournament uba ngalaa nyaka iqala ngawo le tournament ka-2022 ndandikhona phaa netim yam uba itim yam yabethwa kabuhlungu phaa kwii-semi-finals ibethwa yiSunrise. Yeyiphi itim yakho phaa? I-Fort Beaufort United. Yanibetha ngo-2023 mos kwi-final. 2022 yabetha kwi-semi-finali, 2023 yabetha kwi-final. Ewe. Likhulu eli tyala mos. Likhulu kakhulu eli tyala eli but sifuna uyophinyisa phaa kwi-Sunrise. Sinetshintshi kakhulu phaa. Ngiyayibona uba le tournament yasibetha kwisemi yasibetha kwi-final. Bandini. Umgangatho kule tournament ndiyabona uba utshintsho olukhulu ngoku Dikela, ndiyabona uba hayi ixhomile kakhulu. Senje uba in terms of ii-numbers ngoku zeetim eziye zingene ninenamba eniyifunayo aniyithathi neyiphi nayo itim senje uba there's a specific number yezi tim funeke zingenile. Ngoku itournament idivayideke kabini kubakho itournament esezantsi kubekho itournament ephezulu. Mphankomo kulo unyaka besiqhube ngolo hlobo kunyaka ophelileyo kuba ke into ebesizama uyenza besifuna ukhangela into yokubana ingasisebenzela na u-strength versus strength. Laa nto ithi amanye amaqela ayabethakala kulapho amaqela akwazi urecruit ii-players ezidlala kooma-Super League no-Premier League. Kwenziwa laa pool B. Laa pool B usisebenzele kunyaka ophelileyo kuba ke besinento besi-introdyusa ye-age ukwenza uba siyimaneje. Laa nto ithi abangakwaziyo ukurecruita the quality players abakwazi badlale ngabantwana abadlala ngabo phakathi enyakeni. Kodwa ke siyifumana sebana kunezi-sporting codes esingazi-accommodathiyo uba besinamahashi sinefanuko ebesi-introdyusile kunyaka ophelileyo. Saxa besihleli i-meeting sathi nto zakuthi la mahashi awayifumani le attention ifunyanwa irugby. Nabo badeserve a special attention, 100% attention. Masiwasuse kwipasika. Le fun run besiyenza masiyisuse kwipasika. Okay. Kuba nayo amaxesha amani kuyanetha ngepasika so abantu babaleka kumanzi kuyatyibilikwa so ngu-high risk lowo. Savana into yobana masimbulale laa stream B kuba kaloku khumbula le Moko Sports Foundation ipromota equality.
masifake isoka. Abantu besoka bayakhala bayanxakama, masifake i-netball. Now sinephule enye ngoku, sinephule enye, sifuna amaqela angamashumi 32 teams qha kuphela Yho, apha embhoxweni, ze kwibhola mm, ekhatywayo abe yi-16, kwibhola yomnyazi abe yi-16. Ii-prices okanye ii-prizes gxebe zesoka neze-netball sizenze zalingana uba iyaqala laa project, asiyazi. mm, Kwathiwa ii-first prizes zabo ngoo-20,000 each, ze i-second prize zabo ngoo-10,000 each, ibe ngu-5,000, ibe ngu-2.5. Now sithi ke ngoku xa siza kwenza upool B eragbini izawuba yitournament yerabhi, kuba ke previously ibiba yimoko Easter Rugby Tournament. Simsusile urugby ngoku, yimoko Sports mm, Foundation Easter Tournament, because introduce namanqindi. Kula manqindi ke Gambo, engathi mm. niyafuna napha Qengeba, umhlawumbi Qengeba, uziziwe sobawo. umhlawumbi ke umhlawumbi uzizi sabe sinqinde ulusu sibukele la manqindi siyawa-introdyusa, kodwa Okay. sivumelene into yokubana masinike i-association ezikhoyo zamanqindi abeBuffalo City Mm, zisigayide kule nto, uyaqonda. Ewe mm, izawuba yi-amateur boxing. mm, Masingafuni ukuyenza ngokwethu singazinto ngamanqindi, masibabize mhm, babe lapha sithi nanga amanqindi sifuna abe khona, kuba wona azawuba yi-one day. Sifuna xa kuphela imidlalo ngentsimbi yesihlanu ngoMgqibelo, mm, zonke mntanam ententeni, inintsi ke into yenziwa ententeni, kodwa kubekho i-boxing, kuba ke i-boxing into mm, yasebusuku asayidlalise emini noko. So mm, ithi ke le mm, nto ngala Mgqibelo amanqindi azabe ifumene yonke into efanuba yenziwe emanqindini, kungabikho mntu kuzawulimala, iorganayizwe ngendlela eorganayizwa ngayo amanqindi. mm, mm, Zawugqiba mntanam zihambe ziyodlala indolotyi ngaphakathi nasihleko bethiweyo. Ithi ke le nto la manqindi siwa-introdyusile nerugby, sorry, nesoka ne-netball, so that wonke umntu mm. abe phaa ngaphakathi. Ze Ndiyakuva mna. embhoxweni siyitshitshile loo nto le nto zakuthi masabe sibheke emnqwazini zonke. Mhm. Hayi, Okay. Yeta. hayi ivakele Dinyela. Imake into kaQengeba ndibuze apha. So into kaDikela, in terms of i-safety ke ngoku yabadlali bonke as a whole, ngabe zikhona mhlawumbi ii-organizations enipartnerishe nazo mhlawumbi ezilapho local apho kule border region, plus of course nento le ne-Border Rugby Association for oo-referee, yabona? Ikhona into enjalo in place for, yabona, yabo? Khuluwa ndonqena ukuthi yonke into ikhona ibe ngathi noko ndithetha into engeyiyo. Okokuqala siqala kwi-safety. Ayabhalelwa amapolisa kuzopasiswa abakhona ngala pasi kamani nawe wawubone ngo-2022. Siba nazo Qengeba. ii-securities ezibekwayo kwi-entry point nakwiindawo ezitoba zicritical nabantu. Sawugqiba sibe nazo ii-car marshals, abantu balapha local abafumana i-peace job kulaa 4 days, abanikwayo nabo ijob bakwazi ujonga imoto, baasharishe imoto ngendlela efanele bayenza ngayo. Ii-ambulances yinto yokuqala ziba khona, ii-first aiders ezihamba nee-ambulances ziba khona, ze kusaplimentwe ngabantu bokuhlala ukuze uba ku-assist aba babaleka nee-ice namanzi, but zibe khona ii-ambulances. Kulo nyaka si-introdyuse into ethi let us have ugqirha. Ugqirha ozawuba khona abe ngu-standby, likhona igumbi likagqirha phaa kwasitezi katata umoko, ukwenza uba xa umdlali efumene i-head injury kuyokwenziwa i-HIA into zakuthi. Singagalela amanzi uba ke ngabantu bakusithi sigayela amanzi abentlokweni asahlikihla intloko, andiyiyo into right, abadlali bonzakala. Ithi ke le nto yonke laa nto yehlelwe, ze oosompempe siye sithethe ne-border rugby. Ewe ke kwitumente kusoloko amaqela amaninzi awafuni ubethwa kwamaqela amaninzi. Xa siwacela zinto zakuthi asinayo imidlalo ngaphandle koosompempe. Uyandivumela Qengeba nawe Gambo nawe Zizi, nakwi-stage at international level oosompempe baba nazo iimpazamo abanazo, but they are humans. Kuba uba sinaba nabo umonde kwezi zinto bazenzekayo emabaleni, ithi loo nto create i-chaos. Yiyo ke le siqinisa uba masibe nazo ii-securities, mababe khona amapolisa ukwenzela into yobana imeko ibe stable. Akuzange kwaliwa kwatata umoko nangawuphi na unyaka.
akuza kwatrend bakuyaliwa iiteams ziyaxabana ayenziwa loo nto phaa xa ufika ungena phaa umoya wapha uyakutshintsha noba ubuze nepitbull yakho ufika soyibophele etsheni phaa into zakho ndakubona kandigudukayo ufika uzole because indawo yapha inesidima ithi ke le nto zonke ezono zihleliwe kulo nyaka sifuna ukhangela bana asinabafumana osompempe abanoncedisa basapplimente kwabalapha ekhayeni kuba ke oosompe basemakhayeni badililekile man ibuhlungu laa nto abadlali abahloniphi oosompempe ndithi ke xa ndithetha bantu zakuthi masibahlonipheni oosompempe kuba ngabantu bakuthi aba ewe impazamo bayazenza they are human beings and ebalulekileyo kucela uxolo baya-apologiza kuni kutheni singenabantu bayigqibeleni nawe ngumntu uyazenza nam kule minyaka ndikuyo ndiqabele ngapho kwiminyaka emininzi ndiyazenza impazamo ndingumntu ithi ke le nto in terms of i-safety phakathi umoko iyahlelwa yenziwa ngendlela kuyabhatalwa for laa nto kwezi bana umntu aqinisekise uba uzawuakhawunta for laa service mkhulu. Okay, mntakadikela ndinombuzo man apha ndifuna uza kweli cala le-fairness especially kwii-players because ndifuna singene nalapha kwindaba yee-players. Xa ndisithi indaba ye-fairness masibe honest ii-clubs ziya-ota ii-players ekodeni kwazo ii-players indawo ebufe ikulaa nto yoba le club mhlawumbi isebenza naba badlali isebenza ngabo unyaka wonke and then when it's time for imoko Easter tournament ufike ke ngoku ii-players mhlawumbi kuthiwa kuya-odwa from i-Super League from i-Premier League ufike mhlawumbi nale player mhlawumbi esiqhuba nayo unyaka wonke ufike ke ngoku when it's time uba kuyodlalwa ndizo-oda iplayer kwi-Premier League izoreplace lo le player. Ndifuna ubuza uhlobo luba nicontrola njani loo nto leyo ingaba mhlawumbi ii-clubs mhlawumbi ziyachazelwa uba okay you can only order a number of players okanye iclub yavulwa nje iode mhlawumbi 15 yonke suka kwi-Premier League. Andikuvanga xa ugqibezelayo zizi kodwa ke mandihle nayo apha ekuqaleni. Okay. Uyabona ke mkhuluwa uza nengxaki uyabona uza nayo yile nto yitornado inyiki nje inyiki imayento luza nayo ndibuza ngamabombe ke. okokuqala mkhuluwa le into ye-fairness ifuna ii-clubs on its own. On its own, yes. Ifuna laa nto ithi wena as a club what is it that you want to achieve as a club ithini ivision yakho as a club kuba if iclub yakho yafuna ikhule kuyanyanzeleka ubophe ezanguni zakho suhamba ukhangela amabramani izinto zimbini ke mkhuluwa uya kwitumente kuba uyokhulisa iqela lakho uzokwazi udlala le program ye-league likhulu iqela lakho okanye uya kuba ufuna uwina le event kuba amaqela amaninzi andizowabiza ngamagama aza nee-players ka-Super League ufuna uba igama phaa liqela lasemakhaya kodwa ii-players ayizizo hayi injalo Dikela injalo nami ndiyanqina kakhulu ngoba phaa kulaa tournament another thing ayikho lula inzima into yoba ungaye neteam eyi-1 phaya because kudlala iimini ezininzi and as players ziyadinwa kakhulu yiloo nto leyo ufumaniseka uba le iteam ziitim eziyingqokelela ezidityaniswe zafomisha le team istrongo kwendini so I don't think enye into nikwazi uba necontrol yayo leya ixhomekeke etimini uba iyafuna udevelopha iteam yayo nayona. Yes and okunye qengeba uzukhumbule ukuba ngaba ubuthetha nge-league sinayo footprint for i-league footprint that's where you register players. Okay. And ke ngoku izaba unfair kuthi kuba kaloku uzukhumbule kukho abantwana abasuka kwiindawo ngeendawo abagodukayo ngepasika lisiko lidala. Now usuka eCape Town ebedlala kwi-False Bay okanye kwi-Hamilton uregistered ku-footprint kweza teams ixa ebuya akazukwazi uzoxhasa iqela lakhe. Now xa uzam-introdyusa loo footprint ithi ke le nto kukho amaqela ayina-control yile nto sithi ke ii-leagues apha eSouth Africa kusetyenziswa ufootprint sithi ke ngoku into zakuthi izani ngumgidi lo
Ngumgidi lo yizala apha Ngumgidi, emgidini kanjalo. Yho. sidibanise kuba kuze ukhumbule yitumente nje yeentsuku ezine asinawulunga mkhulu yho asingaqheke i-administration enintsi leyo. Hayi awunazi Ngumgidi. Kungaxoxwa le-one pha. kungaxoxwa oko kaloku kuba abona umzekelo ngoku uzawufike iplay one ngambo isuka kwatata umoko iyotshona eqoboqobo iyotshona enqarhuni same day Yho. ifika ngomthi wabuyidlala ngakwamokonye itimu yawufaka omnye umthi pha iyacicizwa kulaa timu ngapha ifakwe ebhafini eli yeza libaleka apha emzimbeni uyabo you cannot control yilaa nto ke ithemkhuluwa kufuneka abadlali mabazicingele abadlali umdlali makayazi into yobana emveni kuba edlalile kufuneka uphangela abantwana bakhe ukuba ngaba umzimba wakho amandla wakho uzawenza laa nto uwutreyine umzimba ayaphela amandla thina ke ngoku Dangerous. sasayeka noli yile nto nathi siseseksi nangomfo uba sayeka singabe sijikeleza apha uyabo ufike unezinqenqe zaseqoboqobo nezasephedi nezasetsholomnqa sinayo loo nto ndizama ukuthi funeka bazigade isafety yomdlali ixhomeke emdlalini ngababe nediscipline. Hayi madoda, Hayi I ndikuvile think Dikela. udikela madoda uyibeke kakuhle yonke le nto. Hayi uyicacisile, hayi uyiphakile. Hayi no, kusibonise kakuhle into kadikela man. Hayi nditsho ndabona nami enditsho ndabona ingathi bendililambile ngoku ndityile ndihlutha isusu sikhulu. Kodwa ke awuvala nje amazwi ke madoda, nto kaDlamini ndizawuqala ngawe man. Okay, just nje umbuzo okanye wena into mhlawumbe unoyicela ba yintoni mhlawumbe unoyicela especially apha ephondweni i-support oyicinga mhlawumbe isadingeka from from apha ephondweni man, mhlawumbi andiyazi noma mhlawumbi amashishini athile okanye ugovernment apho mhlawumbi banofana mhlawumbi banophosa khona isandla, mhlawumbi ikhona mhlawumbi noyicela mhlawumbi apha ephondweni. Dlamini ndingabe kanti ndiyamsokolisa urhulumente mkhuluwa. Ndingabe ndiyamsokolisa urhulumente kodwa abantu endinothetha nabo ngabantu at large, communities. Yeah. Abantu bakuthi laa nto yenziwa phaa kwatata umoko ayisoze ibe yimpumelelo ngaphandle kwabantu. Laa nto yaphaa kwatata umoko ayisoze ibe naxabiso ngaphandle kwabantu. Now endizayicela into yokuba abantu bakuthi ii-communities zethu at large masambeni siyokonwaba kodwa sizazi into yobana asizukwenza izinto ezawubangela into yobana sivise kabuhlungu abanye abantu. Siyi-country ke mkhuluwa ene-issues ezininzi ze-gender based violence in all angles azuyicacisa. Ii-platforms ezinje yacinga ziindawo zonetworker, ziindawo zokuthandana as humans in general, ziindawo zokwakha ubuhlobo. Asifuni ubona izimilo zabantu zasemakhayeni wabo. Emakhayeni wabo sayaba abantu bakhuliswa ngabazali abarabha bayazinika ii-principles nee-values but ke singabantu. But xa sifika phaa masithandane neento zakuthi siyokhuselana, sithandane, sivisane kamnandi, sixhase aba bantu bazodlala, sisawugqiba sigoduke singenamikrwelo kungabikho mntu ulilayo ngokufika kwatata umoko. Ithi ke le nto I just appeal to ii-communities sifuna ukugcwalisa amabala bayokuxhasa abadlali kuba abanye babantwana phaa ngenye imini they might not become ii-Proteas kwi-netball. Abazuba zizo izitars bafana kwibhola ekhatywayo, abazuba zizispringbok embhoxweni, bazaba ngabantu abangcono bangomso bakwazi utshintsha ii-communities esiphila kuzo bhuti. Hayi Nto kaQengeba Asikuvile Dikela. asiphe bhuti man. Dikela mna Hayi ke ndikuvile. Malize Pokopoko. Imake nto kadikela mna ndifuna nje ke ngoku undinike nje le 4 days andithi i-4 days amament ifana ingomvulo ne, then Friday after i-tournament kwenzeka ntoni, ithini ilineup ye-activities zakho kwenzele nje sibe nemepanyana in terms of Friday after imidlalo izawuthini nje uba unayo i-idea nje just a brief summary nje. Mkhuluwa, ukuqala ku-day one uyotsho ku-Sunday because uMonday is a short day kuyahanjwa.
Xa kuphela imidlalo imnandi ke into yapha kwaTata uMoko. Sinamabala pha ayi-6 ombhoxo. Kodwa kulo unyaka sithe kubana sifake isoka, ukibala leli-1 lesoka sawubulala ibala eliyi-1. Amabala esoka bemabini. Sinamabala ombhoxo amahlanu pha. Amaqela akho qela lizawudlala imidlalo engaphezu kwesibini ngosuku. 2 matches yakho uhambe uyophumla. Xa kuphela imidlalo ngentsimbi yesihlanu okubulethi ba yi-5:30 ilanga lisamile, ikhona i-entertainment eqhubayo phaa ententeni. Kulapho abantu bathoba khona unxano, kulapho abantu bakhetshapha khona, kulapho abantu babukana khona bengabantu. Nze ngentsimbi ye-10 siyicime ukuba sihloniphe abahlali balapha ezihlahleni, abantu bakhule. Ide le nto emveni kwemidlalo, emveni kwentsimbi yesihlanu ngolwesihlanu at 5:30 kukufree ngelaa xesha. Ukuba ngaba zikhona into mhlawumbe nifuna uzenza ngelaa xesha ningakwazi uzenza, kodwa kwa during the games nizawufumana i-setup erayithi yohlala. Nizawube niphaa incochoyini, iindaba ezaba right for nina nibe bahle. Otherwise emveni kwemidlalo siyajayiva mntakwethu, thina siyokhupha izitresa lo ngoku. Urefu nabe bekhwazwa ngaba sisasaza, nathi ngaba sixobene imilomo. Sesifuna nje uyothambisa imilomo, noba sifumane izambanga, noba sifumane iruji mfo, uba umlomo ube right nelipayi. Vile. Hayi ke. No, siyakuva ndokadikela. Hayi. Madoda, hayi man, ndokadikela man. Amazwi esinawo thina njengabafana bakaNgxezi. Kubulela nje ngexesha lakho osiphelo namhlanje. Yes, sometimes xa siziqala izinto sifake ezi messages kwaba TikTok asiyazi uba abantu bazawuphendula or not. Kodwa ke unokwazile uphendula ndokadikela. So ke siyabulela thina ngexesha lakho ndokadikela man. Anzothi usiblesile. Andiyazi isiXhosa asikho fiti kakuhle. Kodwa ke ngaloo mazwi man siyabulela ndokadikela man. Enjoy. Enjoy the rest of your evening man. Ke nathi sawugqibezela nje savala nje le nkqubo yethu bahlali. Sibizi banguNgxizi. Qho ngoLwezine ngentsimbi yesithandathu ebusuku. Anibhudanga Qengeba this time. Cela nisiphe ulike, usubscribe. Baseza ke nabanye guys, sizawuhosta ezinye abantu bombhoxo ke, hopefully neminye imidlalo in the future. Kodwa ke ngaloo mazwi besikhona. Sabona. Nangona bengatshati mntu. Simkile. Marco. Ngabakho nto zakuthi. Nkosi Dikela man, enkosi kakhulu, sizawudibana phaa and itimu yam izayiwina kule game. Utsho. Hey, le team yakho le ceba kudala izama Ndiyayithanda.